ei ze bura buri, endilla bura buri óle zette kualot át diyóre, kualot essuar, meçit essuar mariyóre hañde. Onoráttu ziníc ín keén lage? Assalamu alaikum. Ehón ze asé, Zoillar Diya faraiyí, añára raitor 3 baze. Zoillar Diya farai, añára eilla bordac gorí no fari, añára hái loi no fari, kempot goilto aiccí de. Toi Zoillar Diyattú ítara fún gorí de asé, sáত zon hoiccá fuain aiccé. Hoiccá fuain aiccé, añí hoói de bariwala aiccé de. Toi Arusu de asé, hoiccá fuain añí Arusu foóila no siní. Toi fisóttu Arusu siní de. Toi de asé, ítara mal añçai di, aró uggúa malor buska de asé, tará niyó goi, folac uggúa loi giyói. Loi zai di, fuain ki, zer fuain une théng duiye, mor fuain une théng udda no duiye. Ene, ítara ar górot lari zumbul hoi, ítarar fotó maijjé. Fotó mari baade cúndor gorí ítarare, e aibó ar górot lari. Eén hoiyéne loi giyói. Toi loi giyói ar, añí bín no nuaiyé, raittó nuaiyé. Añí guzara nai, mora manúic uggúa. 80 90 bosór óiye. Ónne manúic loi giyói goi, keén goittúm? Tuáñrare bisar di deri. Mottú kiyé nai, bái, bondú, maa, baf, beça, fuain kissú nai. Tuáñra kucíc goillé faribá deri. Te endilla bura manúic zette afsús gorí hañde, zulúmor cíkar ói baade, Allar arcót foroda sára kobul ói zagói. E maa uwá ar uggúa zerfua, Alkanor ttu farát de eçé, Arusur bái ende loi giyói toi giyói hoi bídiyo prai uçér. Ei ze bura buri, endilla bura buri óle zette kualot át diyóre, kualot essuar, meçit essuar mariyóre hañde. Onoráttu ziníc ín keén lage? Endilla ítarar mal doulot ó zodi tará loi féla dóile, cúna sañdi thiañ foicá loi féla dóile, farai bacór cúndor cúndor maiyafuain óno zodi tará kidnap gorí loi zaiyóre zodi zena zulum goré dóile, tóile zalem Buddhist gorment ó dode Ruáinggare zena zulum goré, kotela garot goré, dhakati goré, haijak goré, Mog bagiyé Ruáinggare zena zulum goré, haijak goré. Tóile Arusur fuain hoiyóre, jihad hoi, mujahid hoi, uno zodi ódode zena zulum edde haijak goré, tóile zalem Buddhist gormentor zulumot ar Mog bagir zulum ar Arusu hoiyóre zin mujahid nam diyóre zulum, ei zulumot forok ki asé? Social media tará tuli no dóri. Tóile eibábe goríyore nirobe zulumor cíkar óibo de no Ruáingga? Zodi onorár fokkó endilla góthona no dóile, tóile ziníc ín onorá sófai do millotor muntu. Onorá hom jan basaibólla. En ten goríyore farát de thaimor moiddé zodi Arusu buli hoi, helefon namor uore, mal tal añçai der buli hoi, maiyafua uwá cúndor buliyore uite haijak gorí loi zai. Mone hoó de endilla gorí zulum askar gorí. Toi hoddin fore lac dibo durire, none? Hono hoibo, wallahu alam.